Tuaj taj laj sawv ntxov no 5 moos xwb twb tuaj los tsis pom kev me ntsis lawm lauj. Sawv ntxov tuaj kav laj yuav ntsoog. Sawv ntxov no ces neeg tseem tuaj kab teeb zom zaws teeb khoom xwb na. Tuaj ntxov ntxov no ces lawv xa ces tau khoom pheej yig zog. Tej no neeg kuj tuaj teeb tsis tau txhua rau hauv ces ib txhia lawv kuj tuaj lig zog thiab. Tej no lawv yeej maim tag puas ntaub tag tau li lawm, ces nqa khoom tuaj txawb xwb, yog tias leej twg tuaj ua ntej ces yuav tsum tau tuaj maim chaw tos. No ntxov dhau neeg twb teeb khoom tsis tau tag. Ntawm no tab tom pib ntsaig khoom coj los teeb rau xwb na. Thaj tsam no los lawv yeej yaim khoom tsis tau tag thiab. Tej phiab no ces lawv yuav coj ntses coj tuaj tso rau na, tab sis kuj tuaj tsis tau txhij thiab na. Qhov lub tseem yog phiab qhuav xwb. Cov ntses no ces lawv tso u xij pab rau nws thiaj tsis tuag na, yog hais tias ntses tuag lawm no ces tsis tau nqi lawm thiab os. Cov no tuag lawm cov no na. Cov ntawm no ces lawv tso u xij pab rau ces tsis tau tuag thiab. Lawv tsis muaj fais fab na ces lawv nqa lub muab fais no tuaj ua fais, tiv fais kom tso laib rau cov ntses no xwb na. Lub xiav xiav ntawd yog lub muab fais. Tam sim no ib nyuag pom kev me me lawm, pom kev ceev ceev os. Tsaus ces tsaus tab sis thaum pom ces tib pliag so xwb ces pom kiag li thiab os. Tej tug niam pog Hmoob no los kuj puag rawv me nyuam tuaj ua luam thiab xwb lauj. Ntxov ntxov no me nyuam twb tsis tau sawv los muab me nyuam tsa es tuaj li lawm na. Txoj kev nrhiav noj nrhiav haus mas tsis yooj yim kiag li os lawm. Tus cog tau dab tsi los yeej nqa tuaj teeb rau ntawm no muag, txawm ntau thiab tsawg los yeej nqa tuaj teeb muag. Cog nyuag txuj lom qab vaj tsib taug, nyuag ntsis taub, ntsis xwb kuab tej no qab vaj tsib taug xwb los de tau los muab khi ua tej pob tej pob ces yeej coj tuaj muag. Txoj kev nrhiav nyiaj mas yeej nyuaj kawg nkaus lawm. Tam sim no ntuj pib kaj zuj zus lawm lauj. Neeg pib tuaj coob zom zaws lawm na. Tam sim no tseem muaj tib co tuaj muag xwb tsis tau muaj cov tuaj yuav li os. Kuv ces txawm yog tus tuaj ntxov los ntaiv ntag na tus tuaj yuav. Cov no yog nceb pob luaj na. Nceb pob luaj, cov no tsis tau nthuav, pawg dawb dawb no nthuav lawm. Cov nceb pob luaj no qab os. Ntawm no yog ntsuag xyoob qeeg. Hmoob kuj mus lav ntsuag los yog ib txhia nws kuj mus rho ntsuag tuaj muag. Cov txiv no ces lawv mus txais los thiab xwb os. Cov tom no twb tsis tau laib khoom, tseem pua ntaub tos xwb cov no. Txoj kev nrhiav nyiaj tsis yooj yim los lawm. อันแม่แบบอยู่ไหนแม่นี้ แล้วลูกหมาอยู่นี่ได้ละ ตอนนี้นี่แหละแม่ ใหม่เอ้ย ไหน เช้าก่อนนี่ผมมา 5 โลได้ไหม เช้าก่อนก็กิน แม่ก็กินจันทร์ก็สาวไปเอา อีใหม่ นี่เช้ากันนะ เช้าก่อนนะ เราไป 5 โล 14,000 หอม เอาเถอะ หอม บ่ซื้อเลยละ บ่ซื้อเลยละจ้ะ หอมถือเนาะ อันนี้เนี่ยลูกสาวไปเอาละ ปลาเค็มก็มีทางไปอ่ะ ปลาเค็มก็มีทางไปยังหมดเนี่ย แล้วลูกมาเอาได้ป่ะ เอามาละ เอา แม่พอดีมีเท่านั้น เอาไม่ให้เลยลูก คนจะตกไปนี้ แม่ให้เลย ฝนตกไปนี้นะ เจ้าหมีมันน้อย คนก็ 5,000 เบิด เบิด เบิดละเลย 5,000